Nuntakna sungah mi khat i manphatna le mi khat i hihna, mi khat i dinmun taktak, Kawlpau in ci leng mi khat i a sen a tan taktak pen bang hiam cih leh, neih le lam, sum le pai le nikten puansilh hoih hi peuhmah lo a, i kam pana pusuak kammal le i gamtatnate hi zaw hi. I nuntakna sungah mi khat pen i ciaptehna, sum le pai haute le neih le lam haute le nikten puansilh hoih in a kizem, brand hoih nono, puanthak hoih nono a silh zote pen mi thupi in i ngaihsut hun zong tam veipi om ta hi. Ahi zongin tua nikten puansilh hoihte thupi lo a ci i hi kei a, tuate sangin i hihna taktak, mihing i hihna taktak a lakkhia zaw le i mihing hihna a manphasak taktak bang hi taktak hiam cih leh, kam pana pusuak kammal le i gamtatnate hi zaw hi. Tua ahih manin ah tu laitakin ah i nuntakna sungah neih le lam bangzah tan i hau a, pilna siamna i nei phial a, nikten puansilh hoih a, design thak tuamtuam, brand hoih tuamtuamte i silh i zat hangin i kam pana pusuak kammalte a ginat kei leh mite muhna ah mi thupi le mi manpha kihi ngei lo ding hi cih i phawk ding thupi mahmah hi. Mi pawlkhatte hau mahmah, sum le pai zong hau mahmah, nikten puansilh zong hoih, a mel a ci a sa uh zong hoih mahmah napi, mi tawh a kihote, midangte etneuna le midangte zahpihna kammalte pen pau khia den in ah, midangte nuihsat nopna, midangte pen mihing banga muh nop lohna, muh theih lohna lungsim le kampau theih uh hi. Hihte pen bangzah tan i pumpi i zem a, neih le lam i hauh hangin i kam pana pusuak kammalte pen mi zahpihna, mi kona, mi neu muhna le mihingte mihing banga muh theih lohna kammal i pusuak lah, mihingte pen mihing banga muh theih lohna kammalte i gengen lai leh tua pen mite muhna i mihing manphatna a omna het lo ahi hi. Tua ahih manin i nuntakna sungah mi manpha taktak, mi standard nei, a sen a tan nei mihing taktakte kuate hiam cih leh, bangmah neih le lam nei kei phial ta leh mihingte mihing bangma mu thei a, mihingte mihing bangman zahtak bawl thei a, mihing midangte pen zahtak pahtawi siam in ah midangte neu muh lohna le ama i kam panin ah a pusuak kammalte pen thugina, lagina, a cintak, a zuihtak, a uptak kammal a pusuak khia den mite pen mihing taktak le ama i manphatna taktak hi cih pen i phawk ding le ei mahmah zong i nuntakna sungah mite i hong ciaptehna, mi hoih mi manpha i hih theih nadingin ah i kammalte, kammal gina le a zuihtak, a uptak, a muantak kammalte i paukhiat zawh nading le midangte neu muhna, simmawhna, zahpihna, nuainennate le midangte mihing banga muh lohna kammalte zang het lo a, tua i kammal tungtawn mah panin ah i gamtatna tawh i lahkhiat ding pen thupi mahmah hi.